Nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no yog hnub tim 10 lub 8 hli ntuj xyoo 2020 na. Yog li ntawd tsis muaj dab tsi ua thiab tsis muaj dab tsi noj yom, yog li ntawd muab tau ob tug me nyuam npua me me aiv li nej pom na, coj los tua noj na, tua noj. Ntawd vam thiab cia siab rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus tuaj nrog kuv koom nyob rau hnub no thiab na, thiab los nrog kuv noj thiab. Ntawd vam thiab cia siab rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus yom, nej txhawb nqa kuv rwg xeem Yaj ua ntu zus. Yog li ntawd vam thiab cia siab rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws tuaj nrog kuv koom nyob rau hnub no. Cov hluas tab tom pib ua ntsuag kees li no, ob tug me nyuam npua loj tas zaj tas zog na. Au cov pem xwb na. Au cov pem xwb. Au cov pem xwb. Tab tom npaj ua ntshav cia na. Ntshav cia thiab siab iab. Peb phooj ywg sawv daws nrog kuv koom na, qab xwb xwb, qhov tsis qab mas tsis hais li na. Zaum tau kwj teeb tom koj na, txiv pog.